An da ko ba ni. Aywa, na timmandi, Alla ni yingana ŋa, taga honu ŋa. Ke bire ŋa, ken gabe mo no ko tana. Wuni ne ɲaana kan kota. A ti kan kota Alla ni yingana ŋa. Ya ken kota, a wo sere kanu ni. Qur'ana sora su, i so men ta. An ga n toxo sora di na li sora ni, a wo na ko a diga bane ko. A ti sabu gondana ŋa. ما القارعة. Rasulullah, manni sabu gondana ŋa. وما أدراك. Manda an tuyindini. ما القارعة. Manni sabu gondana ŋa. يوم. A di gendi kotaya. يكون الناس. Yummu ɲaana. كالفراش. O yi tegude moxo me. المبثوث. Ken sanqi sanqinten ŋa ni. Bire ke be a nda i baka. Kanparanun paxati, a baka nan gabo. An ga na sigira ken payi. Komi an ga na himbe tu, Alla wa ko ina gori an go ken. Yo baka ko be, kumbani hakke be go baka ni be kona. I ga nda bu, awa, inta digira tu, inta digira tu, kampinta. Laaxara kota, komi mo baka ke moxo di, i sawramu. Ya xaburu kanga no ko no a hakani. A gabe ɲaana be kama. Bismillah. وتكون الجبال. كالعهن. Komi jaxa yinte katunte. المنفوش. Sampe, sampe dengani. فأما من. Gidu, a di xotoye, a wo hegelono. A na ti aya ɲi wodi, a wo ɲaana xobo sankinte. Aya ɲi wodi, a wo terene. A na ti aya ɲi wodi, a wo kuti kutini. Sunna koyama gide gide a kunta no ken kota. Bismillah. فأما من. Amma yemmi. ثقلت موازينه. Da ken me dunga xoto, wo sirema. فهو. A di, aywa, ken ɲimme, في عيشة. Ken mo bira moxo di, راضية. Bira moxo be, a kama mo dugina tay, ina aljanna. وأما من. Amma yemme be, خفت موازينه. Yani, ummuhu jannatun aliya. Ken noran ko be, ken aljanna yi, aljanna be, a buru dendi, mana di, a wala mangale. Amma yemme be, خفت موازينه, ken xenjendi honga, hegelo ti golli burenga. فأمه. Ken kabanen ga kere kere ni dingira. هاوية. Ken ken dingira ni. وما أدراك. Yani, ken kabanen ga في عيشة ساخطة. Awa bira ko di, bira ko be, an ta ɲaga ni danga sundina. Ha ken da mina, ken wa. Rasulullah, man nan tindini. ما هي. Man ni ken ranga. نار. Ken ni biyayi. حامية. A ta yin na karan karan den de. Ga yimbe ka. Ara ken den hisal wa mana. Aw kunya badu ni ruwe. Ken ni to da mu ba. Wa hu sege den tara, hu ho ma so ma yan kante. Al bonu, aya na kata bonu. An bonu, ay ga ho, an ho. A su kamante, a su kante, a su hali. لا إله إلا الله والله أكبر. تكاثر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر. بسم الله. ألهاكم التكاثر. Yalli gabondinde ma wo ɲaana an kun sugula, o ga da ba maxa, waso meya, inna burenga, a do lemmenga, a do tungonga. حتى زرتم المقابر. Awa ke moxoni ma ko kalla. Nda munya, anda mintani. Nya ko ma ke. Ko Ko ya ga ba a ke, ko ya ro ke dina gai, ko ya ro ke dina gai. Ke bire ŋa na koni, i ga wa kani himbere ŋa na here ya na dambi ya kendi, duna bin baane sabura, waso in baane sabura. An da muɲa ke moxo ni ma an ga wo kata. An da muɲa wala. A ti kalla. Sawfa. Wal mama ay hakulu teka. An ga da ɲa ke moxo di na ŋari tonko. Hatta zurtumul maqabir, ma wo karto bara gondi. Ko ŋari to ŋa, ŋari to kare. Lebe, naburi, tuwabuya, sabuya, kanantabuya. Wa hari ko sere hanamu be ga dandi hana. Ko ya sere hanamu na ga kare sabuya, tuwabuya, aw kanantabuya. Ŋari to kalle ma, ba ma ko hun hana kalle gondi. Kalla. Kalla. Sawfa. A di wajibi. Ta'lamun. A wo na tu a ga ma ke toro. Goni be ga wajibi. Ɲun ko wati a wo na. Thumma kalla. Ke wajibi a ga toro ŋa. Sawfa. A ga ma toro wajibi. Ta'lamun. A wo na tu turundi wakati ŋa. Goni be ga wajibi a wo ni ken. Kalla. Naam, to ɲi. Law ta'lamuna. A di a ga ɲa na ga watu. Ilmal yaqin. Dankanaxun, dankanaxun tuwaxu, yani, gundinde waxati, an ga wa tunu moxo be, an ga ne ken tu duna di, amma ki golle de ba. Latarawunna al-jahima. Wajibi, a ga woni jahim, a ga wa walli, ken ne jamun ŋa, mahzuf, mahzuf min. Lam ke, ken lam fi'li. Ma ga ra jahim wari. Bismillah. Thumma latarawunnaha. Ma ga ra wari, بالتأكيد. عين اليقين. Dankanaxun jatinŋa. Thumma latus'alunna. Ken palle ni ga ra ga tuyindi. Yawma'idhin. A wari kotanŋa. 'anin na'im. Bakka neemanun ma. A bay kuna ke de jate, nan ŋa sota neema. Ba seren ta ko jate nan ŋa sota neema ke. Ibiya an ga ra jate nan ŋa sota. Ma a ga worno an do an Alla pinna. Ma an pisu dum kini. Kebe, an da ga ko suranda dunari, Alla wa tun la. Aywa, an mi be an ti kundu, an ti kundu, an ta ko kundu, an ta ko kundu. Aywa, an da mani ku fanne ya ta neema ke. Ba sere ga ko sota himbe. O keni yamba ŋe, an tuwa o an na mani ya tay. An na bure ke an na mani ya tay. An panka an na mani ya tay. An jihili an na mani ya tay. An kebe ŋa, kata an bila kata an ŋa waso duro ma kudu. Alla ra neema be ɲanda. A ga ra ku fanne be na ma, ke ɲa dabar tay. Ke ɲa wa na hana. Tirindi ŋa na ɲa. Nda ke ɲa tay. Ŋa ni ŋa na hujja sigina an du kama duna di, an ŋa sota yi nan kire tay. Ke ɲi me an do an Alla bi ɲi me na. Walla ŋa ra ko da an ga tirindi, an da mani ɲa ti neema ke ya, an ma ka to ko ni. Ama dole. La ko ma sigi ko hollando Alla binna. Ko hodambe Alla ga ra kite gantani. An du la ton dige. Alla baraka muso sallallahu alaihi wasallam. A ke ko bajange ni wala Alla bare. A ti Alla ra mani neema ni kira. A woni duni ni kana la kota. Aw woni woni. Alla bare sada. A ti sira. A do tukubi ha tani. الظل والنعلان. An ga na hayi, na ga woni sire do to da tani. Kin ne ma koyi. Wa mo sira mo. Ko yite wure, ko ko wure. Wuro yi mani ke sira wure. O ken na koyi ga sere ma ga ne ne ma ga ha ko ko tinge. Ko Alla ma ho ni gena. Adamari me an go mo mo ni. Haqqe na an na mun tan pakare an ga ni neema ɲantemu na ko ma ko na mate. Ko mun ta bana. An go mo mo an na ga de. An go Moxo moxo, himbe yonku na maxa ke moxo ni ken dabari. Ken ŋa ni ken kufande. Allah wa sallam a di, a na ko kaɲana an kundi, ko tasu a na wujini a ya xara. Sahaban di Allah bare, ko wujini a ya xara na ko tasu. A ti yalli a ga ra nta alhaakum takasuru xara. I ti ro ken xara. Ba ti an ga na ken xara, an da wujini a ya xara ni. Ala Rasulullah. Daiman a hin su kamante, a worna di bil mumazaha. A wo jogana digamen su ko ni woni hin su. Ke wo tenkandanu, a ro buren siro, ke wo hadiya wasa. Ko o ke ɲana. Ko ko ke, e ko o ke. An ga na ke ɲa bane ke ni ke. A ni katta tini sere be ga nda kul wa, alhaakum xara ta wujini, an da, an alhaakum xara ta bane, an da wujini a ya xara je kita. A ni katta ko ni ke ko ni. An ga na ko ni ke ko ni ko ni, lunge wa na ke. Kide ya bakal. Na hatu masa, na solomu ni mewe. A ti ke wo jogana, min ta ho ko ni ma ga ta to. Sallallahu alaihi wa sallam. Bismillah. سورة العصر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. Allah tun kuna ti bire, bire. Laxasara, laxasara waxati, a salle ɲime. Walla na wutu duna taxe, an daga mundi ma, a go gilli kota de. Digan gabe wani, a tafsiri ku gabe ga himbe sahandi, ken Allah fare wuni, a tandu me kero sino siki. Kuna ti kenga. Bismillah. إن الإنسان. An na do, aywa, sere nonenga. لفي خسر. Asu kasara ni jaguni kuna ti wunga. Hadamaren, an ga haka sunya. Duna ni jaguni kani. Jaguni mani mani an da kanu kita. A ti be su kasara ni, perdi ni, jagunde ni. إلا الذين, ma ga nta yemmu ɲi, آمنوا, ga tonŋundi, وعملوا الصالحات, golli suruma, kun baana, kun ɲa nta kasara di. وتواصوا A do i ga ra me wasi, بالحق, ti tonŋu ŋa, وتواصوا, a do i ra me wasi, بالصبر, sabari. Kun na ti halle, an ga ra an ga ta unya, wujine sine kita, an ta har baane minan kan. Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hoto halle ko sire ma ga ra Allah fare ni mazun aro ra wunda kam. Ama hoto halle ko gure ma ga ra wunda kam. Honu naxati. Be su ko mande amu kasarandi ma ga nta kun naxati ɲaana. Hillo ke ŋa ɲimme kere, ke ŋa ɲimme kama. Keni limanan kaxo a do golli sire. Hillo ke ŋu an do Allah kunu naxa. Na tonŋun ko me da, na me wara sabariya. Ya, komi Allah na an soroye, ken na golli sire, a do limanan kaxo. An do komun xa na an soroye, ken ɲa ni na xara tonŋun ko me da, a ga na me wasiti sabariya. Da kome ga Allah ti tasu, ko an soro an ba. An do Allah na an soro, an do Allah komun na an soro. Na me wasi ti sabariye. Sere yogo no a tonŋun konni. Nka an ta sere tana wala tonŋun konni. Sere yogo no a sabari keni. Nka an ta sere ya ma na ke sabariya. Ila hasa kin kamani maki. An ɲi me ga himbe konni, an na seru ŋari. An ɲi me ga moxo be sabariye, an na seru ɲamari. Sabari, golle sire be, sere n ga ra dani tunani moxo su di, a kini. Wa sere yogo no, a wa xeeri ɲaana, Iblisa, a wa laga nimisi. A ho sire konni, a ho sire ɲaana, a wala ga nimisa. Nxa sabari konni, in sabari ke kota, nimisa ni, ken ta baane. Hinga nan kita. Sere su gotini maxa dege. Giri bagawo. A me kaɲo kamana ɲa digi me. A ɲa ni na digi. Awa kamana ɲa sisa. Sere be ko tanda sabari. Amma sibate. Kana sunta ma himbi la ko ke. A na ni a kama ɲi me ro sabari ba. Anta sabari ba. Ara tun ko ma kita. A ko sida kana ba. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. سورة الهمزة. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل. الله تعالى ti bone wo. لكل همزة. Wayli ko kibeya. Kura ko nan dangi. No ko bure ko no. Inna ku bure. Allah subhanahu wa ta'ala, a wo yemme danga, yemme su danga ni, kulli humazati. Kulli humazatin. Ken ga ni, aywa, lebundani, awa, lebundi yemme jondi. Lumazatin. A wo lebundi ɲaana, lebundi yemme palle. Al humazza wal lumaz. Al hamza wal lumza. Al khadi. Kele mun hiliyani. Aramu ko ni nan gaba ni sabu me xoron kam. Maxa sehindana, a do namimi. Na lewu an jondi, na lewu an palle. Nami komon kiti yaxenŋa, na honu koyi me. Mana me komon kiti kitenŋa, na honu koyi me. Ko su wo pillay, wo pilli me laksina. Ibrahima, sere be go soron ko ti burnu, ken ta ko worona. Sere be go a soru seleni, ko sabura serun na soyi, na serun gollum sere, na serun soyindi, na serun digamu sere, na serun soyindi, ken su ta ko wani. Awa Allah ya ko, ku ɲamundana, awa ti bone wa mundana. A yanqa koni Allah faren maxa sehendanu. A yanqa kuɲeni. ومن يكن قد وليت المودة. Alquran aya sabun bane he, ida min go ke ho kam ken worna. Ida ke gongonde wo sere da, an go silaminun maxa sehene, an muminun maxa sehene, kende magi, an go tuwanu maxa sehene, an Allah ko surun maxa sehene. Nxa i wotini, a kamane mo dumine yimbe ɲari, an da kara kahiriya. Maxa sehene. Nxa a ga ma kara kahiriya, kara silamiya, ko koni, ko yimbe ko koni, ko ɲo ko nada. Ke wure mani, فهو تحت المشيئة. An da Allah ra moxo. Ya hay ngalli Allah ra na ya ha. An da ya ke dara kai Allah hinga sabu. بسم الله الذي أكل منا جمع مالا Kawandi na buriya. وعدده. Awa, diga na bisindi, na jati na waran, ke masiba ndari, mu kiɲana ki, ke wati na da ke, mu kiɲana ki. بسم الله. يحسب. Asam dawu sawura wa simana. أن ماله. Ke na burege. أخلده. Ke ɲani kumandi. Ke tunu maxa woni, tata. كلا. Ana ke to woni de. لينبذن. Wallahi, bi gara siri. في الحطمة. Jahannama no kube, an ga na himbe sirari bane, awa su moɲo ko moɲo ko, o wa sirni. وما أدراك. Rasulullah, ma na tuyini. ما الحطمة. Manni kote moɲo ko moɲo ko digiranga. نار الله. Tenni Allah yimbe ɲani. الموقدة. Muntenni. التي. Ke yimbe. تطلع. Anya mo wuru, awo yingiri. على الأفئدة. A sondomu kamma, a tun dinga na kiye bane, a turamu kina sondomu. Ke wo sere sura, an golle ngani Allah ko mo summa sende, an golle ngani na dawlen ko mo me na wara, wa ɲana Allah ko sun to. A ko mo makara islami, su kan ta ko dumi ne ke. An ta kara islami ya ba, mo be lu Allah. Mo be lu Allah, la sere ka jamure. Illa wo ya ni ken xalle ni, anda ya ni xalle ni, ko na ken. Bismillah. إنها Ke yimbe. مؤصدة A bexenten ni. عليهم Dunkonun kamma. في عمد Yugo ɲamanu di. ممددة. A bamba bamba di. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. سورة الفيل. Ata Allah subhanahu wa ta'ala, o malikanu malla. I ro yimben fataranu, a ro yimben kontinu, a ro gondamanu. I na ndaga i bere, na kamanu lani, na a genge yimben kontinu, na gondamanu ku i bambanten toxo, gote sunta toxo a di xari, nanti na xati a ŋorno do keno. Gote sunta toxo a di, nanti a noxon jebere yugo baka do kena. Allah subhanahu wa ta'ala, a wi toxo ke moxo di, na i hinnayen kaba i ya. Ke ŋa ni arjanna dunkonu, i wi nemandi. A ti ke halle, wuri habanden taxa yimben di xari, sehen tano, jabun tano, hohon tano, maganta xasa xanne, maganta gutuma xanne. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر. Ya Rasulullah, yalli an ke ma warindi wa? كيف. Yani ke ta'jib, an ke da kayini. Moxon be. فعل ربك. An ka manga ke golle. بأصحاب الفيل. I turen gumbo dunkonun ŋa. Abrahat. Yaman tunkan yugani adi kure. A ra daga wanan konpe jabal Sanaa. I na ma Arabunu hejanu, i na kun jilla katano. Wati dangi Habsa, a ra Arabunu, a ri koloni. A tankulu ŋa ro maxa ni sago ɲa moxo be, i xara ke waxati ŋa. Wo wani colonialiste ŋa, an da ko sire su wari, a ga da himbe no xanne maxa, a wa munda na mundiya. A na munda i ro himbe ga na ke ɲa sabati na ke ɲa. Ken ni i dugu xasena, o har lenki o ke moxo di. Arabu mun ŋa ni, Alkaaba yan ga ri maxa. I koni chrétien ni, koni la kafani. A ra église xoore dabari. Alla mu yeni maniya. Alkaaba bige, a ra kawani. Be su to kineriya. Arabun ka silamaxu billahi dabari, Alkaaba ni i ɲonkiɲe, i ho darunteɲe. Ken munen sabura, kinanan ken ɲugo, a diga ɲagaminte woni, na ro koyi ŋa na, a di sa ken dakwana ko fene kose. Loxo damu sabura. Ani kunto ke sirendi, a ga wo duna kota be, a ni mai. An ga na tanga hayi, kuni ga na nun kola na a duyo mo buru, awiya. An ga na ra no woni, an ga ndu walli mo kosu. A ken ni mo kosu. A ga ra wa Alkaaba ya bere me ya. Ya bere ni ɲagamte. Ke sabura kuna. Alkaaba to ko ni mingara kara. A ro kurendi. Alla ha ko ni moxo be turun ŋa kani. Turun kani ken ni Mahmuda. I jonkoy Alkaaba ya, a toxo maniya. O na karama. Yugo himbe ɲaana killendi. I ra ke dabari. An ta tuba ko ke ya. Alla ga himbe ni ya. I sendi jigidi. I jamandi kure. Alla ga mani. Bismillah. ألم يجعل كيدهم Yalli Allah Ta'ala ma i dabari bure ke ɲa. في تضليل. Fiyendi, yani, a ra ɲa koy a ga ma ɲa. A ra himbo soro de sunya, i wo na ɲa ti ke ŋa. Alla ra ɲa koy a ga ma ɲa na. Bismillah. وأرسل طيرا A ra yelmu wara. عليهم Kata ke jama bure ya. أبابيل. Yelmu jama gabi, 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 mo se. ترميهم Yelmu kunya ni o ka be ko ni o i warandini. بحجارة من سجيل. Ide dali ɲaɲante ni. Ide ni ka aso de gumbe ni. فجعلهم. Allah Ta'ala ra, aywa, kusurunya. كعصف. Koyni, aywa, yi, soxo da kante. مأكول. Ya mun ga wayi da. Soxo da kante, ana da wangala. Hoto hadu. Awa suyigana. At koron dinga sutura kay. An ga na an tiren pata koy bane an ga na bunu. Nanu na ko ya masu ke. Alla ga na i hon konni na a dukatu. Awa konni mo ko na. Ila ki hanka, ila ki dini, ila ki jama. Ta hanga a ti Alla ra ɲa koy a ga ma. A ra ɲa koy a ga ma ɲa kamo. Koy an ga na yi dari kante dabu ga na yi. Allah subhanahu wa ta'ala. A ra kiɲa mani sabu. A ra ɲa mani sabu. Kiɲa Allah farin sara sire. Ko nati ar Allah farin sare na tan karagi kona. Daga diga sahbe bi barakati nuri Muhammadi. Allah fare sallallahu alaihi wasallam. An noron bakin sabuda ke kure kosi. Keni Allah sallallahu alaihi wasallam. Makambo aga fanu ila rabai. Keni aga joni. An halle. An tasiri aga mara kika. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. Xonuna, Alam tara ke ta, a do li ilafi Quraysh, xonuna ɲa sora bane. Na sabu ni i su noxo ko nan ba. Yani, i da ture ke di du ko i di halaki. Na i ɲa koyi ga mayi. I da ɲa mani sabu. I da ɲa Quraysh nu i domiye ɲa sabu. إيلافهم. Ŋodo i domiye ɲa. رحلة الشتاء. Mullen, awa mullen girindinde ŋa. والصيف. Kata Yamaniya, a do konen girindinde kata Shamiya. Nda ɲa kiɲa sabu. In toxo yere, i na Alkaba xidima, i na hurum ke xidima. Makka ni digayi sogoran tanu, a jibinta kundunga. Jaman jonkoyira ɲeni, girimu hilli wonu, i na jabundi. Mullen di, i wara Sham, no mullen na ɲa. I wara Sham no kobe, i wara Gaza. Na wutu Makka, i ndiga dunga. I ga nda mo be soma, hurumu du koni. I ni ɲaana bilangani. I nda ke debe be ya, ken fankama mo sere saxini, kata debe bani. Sere wo torene, i nta torene. Wo kene sere kille be sere ta kaniya. Mullen di wara Yaman. Wara ko be ila wonni. Makka sirinte moti ku, ku ya sunu biliya. Biye suna bure ngari. Himbe ro wara wakati kebe, kebe na, na mo kapa be na kini kuma dos pande ngari. Indari, mo dos yo kini na. An kalle men nga ga na yi, ma an kalle men ga mura ko do na ko na ne. Dibe su kalle ngari. Dibe ta dibe dibe. Allah ti i da ku halaki. Ma na toxo taxe. A ga toxo taxu be ga wa kama na toxo a ga kama. Kumbali kompe ke ga ni kare bakanu. Ni mo koy on ko halaki ta. Wa Allah subhanahu wa ta'ala, a ni neema ɲa konni serenda. I da neema be ɲanda, a na ken kanda, hakarante, kinu hilal. A ken ni neema dana sabunya, mana ko kayma. An na kalu, an ga ma sabunya, an na ɲa ba yuwa. Daiman, Allah ga dai ni mo konni, a neema be ɲa da, o ken neema konni. Bismillah, فليعبدوا, ke be na Makkanko, a wa in bati, in bani na wo. رب هذا البيت. Ke konpe kamanga. Ke konpe هذا البيت. Konpe ke be ga gira kane maxa, a ma da ti woni a bono de. Ke be ga ni a ɲa su do, a su. Da kala ke konpe kama. Kala Ken bani naw. الذي, a ke ɲa ni kamaninga, أطعمهم, a ra ma kan ko ɲugandi, من جوع, i dulle. وآمنهم, a ni dundenga wondi, من خوف, i kangenga. Be sere wo dunu i ta dunu. Demin su hakare demi. Yille ga ne karni ko nan demi kara. Kira no ko wala limun do ya wa ɲana ko me ko kadi. Amma kan ko ke diya. I hakare ta ko demi sere tar ne ke no ke. Allah ke ɲa Makka da ke kompe kamanda ɲa. Indi Allah bare kamai. Tuna kompen kaman pare. Ke be ga an kun bugu be xalle me ya, joden do, kannen do, dulle. An ga da giri wo kenanga, duwa kalli. Kompe ni kaman ɲana kun bugu ke. Tuna kompen kaman pare na haje. Xara ya Maryam ba, ana ho ka haga ma. A karante amuni ma bayi ko. Annahu muna hay mana kan amma. لا إله إلا الله ولله الحمد. سورة الماعون. Quraysh koy, ay digamin gabini. Wa alhasil, Banu Fihr, kunde Quraysh kuma, be su. Amma Banu Kinana, wan Nadru ma kun sa, kun kutu Qurayshiyya, kan hasil. Mais sogi, an ko himbe tana, kinikiya. Amma Nadri remu, Ibn Malik, a do Fihri remu, kun, awa, kumani, aywa, Allah farin kisma kam do bani duma. Nadri, o keni kisma kam do sikani. Kebe ŋa, i ga ti ku benu, a wo joppe no kinu Quraysh ya, a su ko amante, sare ni Allah bare. I gemu be ni ke wadi yo, i ti ayi ken tani yo, a su Allah bare. I su sare ni Allah bare. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadr bin Kinan. Katta dambe wurginte ke Allah ga su. A ken bolana, a wasila hana be ga na ke wayasi joppa i daga ni ken Hashim ya bin Abdul Manaf. Kun paxati inda diga na li, inda tono be kita, wo tono taxani. Bannanga, a do korintenga. Alla ga ru Makka korinton so a ho gida sunya banne. Hashimi ga fati, a axinu ma hada ke me ngolli a halle. Hashim ke ya Sham bagina. Abdu Shams ke ya Habsha bagina. Mutlab ke ya Yamani bagina. Nawfal ke mura Faris. Quraysh ni jaru ni kusle kuna atiya. Donc, himbe Qur'an ko be anda on temo on ta musu ta ba. Wa man ne be, wa man Allah fa sallam. A ga bugu siru be ni, a suni sir ko ni. A ga bugu siru be ni, a suni sir daru ni, a suni sir ko ni. Gilli, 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 gilli. A ko, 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 a suni Allah ko daru ni. Inda siru ma go ke be ni, ken paxati sere ni manu ka bay. Ama ko badan sere ni, ama ko sere dori. أنا خيار من خيار. التي من أنفسكم على قراءة. Himbe ga fusaxa su yi waxati su, a bube. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت. A ti xibari. الذي. Ken xibari ŋa. يكذب. Ken ga garan kutunu. بالدين. Di baraji men ko danga. Di an ga na karanta wuni. A xibari inda de ina ga wazu. Ina ga ta to ba. Fa ya xibari ne Allah bare. الذي، فذلك الذي، na ke mi ye mi ye. يدع اليتيم. Awo yatimin tarin tarin na dangi ni haqqe. ولا يحض. Haqqe be na ka ko ni kire. A ta tine. Awa jalin na kam. Awo ɲaane himbe wa mu ni xale. Awin ke. An ta imme yamarini, an ta sere yamarini. على طعام المسكين. Gandi a su wayi wala wali maghira. Kundi yimme, a ho ho golle ngani biya, a kuta ko ki golle. فويل. Sura. Konu ti Makkan sura ɲeni, konu ti Madina sura ɲeni, konu ti taxande hana, ken ni Makkan sura ŋa, billandi ken ni Madina sura. Makkan sura xalle, ken ni na wara على طعام المسكين. Ken ɲa ka kahir ko mi ko. Madina sura xalle, ken ɲa ka Abdullah bin Ubay ni munafiqin ɲon ko la ke. Ken na wuno فويل للمصلين. بسم الله، فويل، Allah taala ti bone wo. للمصلين. Sallanun dangani. الذين. Oro sallanu ni, هم, kun sallanu, ساهون, kun sallanu, عن صلاتهم. I sallinga. الذين. Ken ni maniya, sallin ta ɲaana waxati. Ingama. Salli. Na ɲa na moxo sorondi, na waxati batanda. Salli ma ngara paxa to waxati ngani. Salli nga waxati ngo dangini. Allah hayra ko ken kamane. Lahu wayl. Ana kanda ويل لكل همزة لمزة. Ken woy bariya. An ga ta sonna sallen palle, ken be na sallen ɲa ti waxatindi. Sallen ɲa waxatindi. Sallen waxatindi na ke na ko ho da be, ken ko toron an na salli. Ken palle an ta sonna da wa diga bure be ga ko xana kini a kan diga. بسم الله، الذين، a di kunni, a di kunni, bono yemmu ga dangani. هم. Kun yemmu. يراءون. Yu du ko ta hunyana. I salle, kere kere ma, a du ko tanan di lo ma. Kini muna ba yu ki. Allah wa ko ni. الناس إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس. A hay ga ti yere, i wo salle ga dugu ni baki waxati maxa. I nta salli waxati ya, i bane ga ndey. I ndey jamandi jugo ndaxuñi. Salle, an nan paxe to an woni. A ni waxatindi, an na ɲa hata waseyenga, an na ɲa farda ɲeni, maxa ɲa jugo ndaxu sabda. Dukoyintaxu ŋo golle wo golle, an ga da ɲa, dukoyintaxu sabura baraji. Kini muna hawe sali moxoy. Bismillah. ويمنعون. I wo kabande ɲa. الماعون. Demandarun paya. Adamaren min demandi hono junuba i ma. Sirenti xallen kita. Misele loxinga. Sagare loxinga. Gine loxinga. Yoke loxinga. I wo loxonden taxitene demandare. I wa koy me demande ki xoore. Allah haygara sallen ɲaxuren kama. A haygara andu ke ɲa wara me dubani. Kinga ko ni himurene. Amma mungu sallendi, an ta ro ke. A moxo moxo, an ga na mungu sallendi, qabla wono, ba'da wono. A na mungu sallendi, mais daiman an ga mungu sallendi, aw ke an ta salli waxati ŋa, ke ɲa ni gongondi ŋa. Hadamarenme, an na an du moxo tu. An na serun, an go serun demana kebe ya. An na here ɲa, na a humundi an pa juma. Lonŋa ŋa sabu danŋa. An na hi ko himbe kan no golli ho, an na ho wara maxa himbe ga bunga an pa juma. Alla ga sere do himbe ɲa bala kuma, ke ŋureni ke ɲa an na tigande. Ken pa ni soro xalenŋa, ken ni loxonde xale. An ga na sere ho xa loxo, an ga na kite mono. An ga ti, misali de, wotoro loxo ŋa mura ku bete. A ga nda loxo ŋa, an diga bire gere tayi, ma an diga sunko no kitay. A ga nda bono. Wa digamu yani, an ga tugana, wala an ga daban. Kun digamu bille ni mun ta dora mo sisa. Yani, an ga ra loxo ti himbe ya, an na ke ɲa ɲaana tay, walma himbe ga nta ke baga. Nxa ke nda gollinde ko, an diga wara ko tena. O ke be na, ɲogo ni sariya an kara ko. A loxi ŋa mura ti dibe, a ra kina ŋa. An da diga dibe tane. Ken kille kan bono dati, a la tay. An da sariya bondi, a ga nda bona ma. Ken kitunu. Sirun na loxonde ɲa, kiɲe sireni. Loxondaanu hana, kite yogo ne ma mo kina, i na golle ɲa ko ke moxo hana. Min waji. A wureni, ba ke la kun campagne ni, sere be ga ra nta hari kun me nu ɲaana, hari wari mun pa ni go soron dambal. Donc, kene ba ke la kun campagne. Ya taman to an ti a husreni, an na loxondi honu ga wona maxa, dina an ɲime hajunŋa, loxonden sabuda, maxa kempendi an wajibi, sebo sere da, kunna ka ko da, sere basu basu. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا Aw ko tun ganga. أعطيناك Rasulullah, o dan ken ku. الكوثر. Xeeri gabe ŋa. Naam, xeeri gabe. So wure be ga konay. A gabe. Na su kita diga bane. An kusa gabe tabane. Xeeri gabe. Ira wure gabe konay mo siri. Tafsir mu. Ya sabra. An na xeeri gabe. Ke biren a su wo ke noxon di. Alimi maxu, Qur'ana, silamaxu, Qur'ana ni wanda, sharia pegilani, an taxoto, an sahaba gabe ni, an batanu gabe ni, an pinkonden murginden ni. Aywa, no duwani, awan sonno mendi. Aywa. An mu'jizan gabe ni. Aywa, an diina sireni, fatan sallun karagi, an ga, a ku gabe koni, an ga na ti ya xeeri gabe kina nga wana ni, a su ke noxon di. Awo mana ko bugudi, lambe ɲugani, kin ka ta to mana ku. A xa kunu bini karinga, a go wurunu sebe kamma, kini yaqutinga, a lu'lu. A sejuran na senta, a timen na li, dina miskinga. Jike me an kuranta, marabalenga, a li yagenga. Ke xana a fasanu. Anas radiyallahu anhu, a ti kote Alla ba sallallahu alaihi wasallam, na togo naxa a ɲa koyi ko ti wono bane, a ri ŋolan tirindi a muɲu muɲu. Ko ti Alla bare manna soyini. A ti Alla sura yakandinga sisa. A kusa gara sura to, بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. A ti yalli a ga wa ti himbe ga Kawsara yi. Ko ti Alla ni fari me na su. A ti hu, kolongi ni bani, Alla ni ɲina, Alla be ga ndara a ga galamda, ti wa kinninga. Xeeri gabe yani de. Kenne nga lambe ni ni nduma dunu mo jere. A sa awa a xarame a jonkolen kaboye kamu sanen pakemen yani. Kontar ni me awa liri dana dana. An ga diga waxati be, an ga ko kutana me. A ti ɲumatunu ŋorni no ŋa. Ko wonni ke ta kitana. Ŋutini Alla ŋe yumato ɲani de. I wotini an ke ta tu ke ga himbe ɲa palle an ta ke. A ti bay wotini غير وبدل. A ra himbe la a da kupa. A ti bay wotini non seedandi koy. Alla farin ka ko a do Qur'an. Nan wa mun Kawsara jimini. An pakara to Qur'an di, nan pakara to Alla farin ka ko. As bin Wa'il, ar Alla farin di sallallahu alaihi wasallam, musine lakinga Makka, babu Bani Sahal. Ira wutina sikki, Quraysh mun ko ne hay, mo taxu, a tawa rege. As ga iti ando ko ni kamana sehe kundu, an ga dalla sikki. A ti n do Alla kutunte ke a ɲi me, a wolo Alla fare. Ken ko a ti n gemuti Alla fare lemme Qasim, a gemuti ke sara waxati. Sere Alla ni dun su ga kara, ke be na palle. Ti n do Alla kutunte ke a ɲi me. Sere buren mo diga buren su ko ni. Alla la aya ɲa kani. Bismillah, inna kutunga. أعطيناك. Ya Rasulullah, wara an ken bo. الكوثر. Wiri gabenga, kemirenga. Aya ɲa kasabu. An ga ɲa ken pay. Halla kutunte. Kemirenga. Ay me ga himbe ko, ken ni lambe ke ya. Ay me ti xeeri gabe ya ni ka. Kemirenga xeeri gabe. Ay woni halle bata ke xayri, a halle gabe. Ini ke wa koyini. Sere tano, Alla ga halle gabe barka tigi sere be na koto Alla fare. Na halle toxo, a gabe ni, a barkante ni, koy Alla fare moxo me, ay kenta. Ken su xeeri gabe ken woni. Yanqa sabu mo ken de ma. Ndo halle kutunte ke a ɲi me, aya ɲanqana ba ay. Ora halle kinana an ko be su kalle na, an bata da be su kalle. Bismillah. فصل. Ya Rasulullah, an genna bana salli, لربك. An kamandangani kimani Qur'an bana. وانحر. Anna, aywa, an batu, anna bura. Mena ne. إن شانئك. An konna le mage. هو. A tigi tigi. الأبتر. Aya halle kutundenga. Xeeri ta ya halle, aya halle kutu. حسا ومعنى. Qasimu ni Alla fare a ren fanani. A ma dalla birene musi. Wonu ti sino hilli. Aywa. Dame nan gaba. Kamu hana tamba kenni a kiɲe daban sete. Wucinne. A kama, a fati na to Alla fare ma ki hina. Wonu ti a ki halle wucinne a fati. A holo ga fati Alla fare lemundi. Ku benu digan bangante soro ɲeri. Qasim, Abdullahi, Ibrahim, aro, awa, anne kam, Qasim, Abdullah, ado Ibrahim, ado Zainab, ado Ruqiyat, ado Fatimat, ado Umm Kulthum. No Tayyib wono, ado Tahir, tukun suni Abdullah ya kai to. Leɲugo sikki, ado leɲaxaru naxati. Amma Sa'd radiyallahu anhu, ken ti leɲugo naxati, ado leɲaxaru naxati. Ala ken ti Abdullahi, ken ni i dura toxoy. Tayyibu ado Tahiru, o kunni sere baane toxoy. I su mani Khadija yayi, a da ku Ibrahima baane, ken mani Mariya. A renmu su, a na bo Fatimata yi, i su fati ay me joni, i su fati ay. Fatimatu ke ɲa na Alla faaren palle wari, cinne a fara fati. Radiyallahu anhum jami'an. Ken ga na dangi wa zurriyatuhu sallallahu alaihi wasallam al-baqiya ila yawm al-qiyamah min nasliha. Alla faare sallam, a diba ku benu ga wa yimme di, o ma ti Ali yere kutu de, o ma ti himmenu ga ko Abbas do Aqilu de, o ma ti ku de. Himmenu ga ko Alla faare yimme di. Ummu Fatima soro be kuma. A renme Hasan, a do Hussein. Alla faaren dunke, ken ta kan ben ku baniya. Nanga Alla faaren lemme, ken himbe ga ku Hasan do Hussein. Annabi, Ali renme su wa di. O damme na sakan Abbas ya wa di, kata Aqil ya wa di. Soro kari be ga ko, o su wa di. Na tintendi, xaraŋanu maxa, hono kundi kun palle. Alla faaren dunke, ken gabe. Alla faaren lemmen xana, a xana gabe, ka da fara mo kilo bena. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. سورة الكافرون. A su ka mandi, o kuma halimo, jakka mi gai, kadbe di hasibran koma. Ko wa diga ni Makka ta so ka su haliya. Wa sere dambe ga sa ka ta ku hoya. Khairi campagne. Senior campagne. Down campagne. بسم الله الرحمن الرحيم. قل. I ti Makkanko, ni Muhammadu. Walid bin Mughira, Asad bin Wa'il, Aswad bin Mutlab, Umayya bin Khalaf, i do Alla faaren gemu, i ti Muhammadu. Aywa. O na kaman batu sine, an na o xa kaman batu sine. Ke bire na ko fo ka fagenu ni. An tuwinu ŋa ne ɲaana, wa ɲaana dome. O xa na xallu ŋa ne ɲaana, wa ɲaana dome. Gindey an xalle ke sire ŋa ni. Awa, ko ta fe ŋa ra di wona sure. Ko xa na xalle, xeeri be ŋa ne ya. Awa, ko dan ka hari. Be su ni ta fe mo. بسم الله، يقول يا رسول الله، يا أيها يا كافرون، لا أعبد ما Ken kay hom batu sisa. تعبدون. A ko kuma ken batu sisa. Woni. ولا أنتم An kun kamanya. عابدون ما Batana sisa. أعبد. Yo kuma ken batu sisa. Yo man Allah batu sisa. An kun kanta kuma ken sisa. Kini gambane. ولا أنتم عابد ما Batane ka tabane. A ka ken batu. Ken ta ni woni batu. Kumbane, kumbane, halle mun ni, abada zamaya. ولا أنتم An kun kamanya, عابدون ما أعبد. Ina an ke do ken batu, an kun kanta ni Allah batu abada. Ken woni kusur kun haga jadege. Gilli yere, a tini ko kan na kahiriya. Wa kan ke mo ni kara kahiriya. Allah ta haydara ko ayan ni. An kun kan ni ke batu hon batu. An ga mari Allah faaren batu hon batu, an kata gani. Ken woni an kan na kahiriya. Bismillahi, لكم دينكم, a hilla kafe, ina a xalle. ولي دين. Ke xa Allah ba na wo, la na wo, ken ke xa xalle. Ibrahima be su to hoy dina. Amma dume dai ni, ara kuya na Qur'an dina, an kuma himbe, ari bila himbe. Ar ku be ni ma ni taka fa de bare ga wanya. Aw ni Awa, himbe ga himbe na an piwa ma. Ti Allah yi himbe لكم دينكم ولي دين. An ke mu ko jahi mo. Aw, an ga na ayi na kasamun to, an aya mu hadu to. Ara Qur'an ya, a ga himbe du ora jum kane be nya na me dai, ay kin hadamar ni, kin dina ni. N ke nta na halle ke sisa, an nta na ke halle ke sisa. Konbali, konbali halle mundi nta illa kapenya. Alla xa ga na bangandi an kun kanta ina islamiya ga wundi. Ke bire n ke xalle ke ni xalle ŋa, n ke nta ni buge. Alla xa ra koyi a ga xalle ke ni a ga xalle ŋa ta ŋa bakay. An ta ko ni na di himbe ga dai himbe kunu an da kenya. A kebe. Ila ni wa ja. Daiman, islami koni, maxa sigi an do kahiri na ɲimu ho ho di himbe ga ta ɲimandina. Nka a woni tudu kumbani, an ta na tudu kumbani. Ay, o nta ken koni tu, ko Alla ga himbe tu, kuyina ko o nta ken tu. A kite be koni ko an ka teni. Ali ga ma dum moxo be na a tereme na ɲimu dinan kamma, o su na han kamma, o su na han ko kendi. A xa su na han ga ho ho di. A ga wa dina ɲa kono dini. A ga wa dina kontro ni. Maxa a na hake hayde. An dina ke xalle na. Ke ni bate. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. سورة النصر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله. Sahaba no su gemu ke sura. Wal waqi sura at-Tawdi'. Wara kilinde sura. On dara demande sura. Sahaba no su gemu a di ke sura. Ara Alla faren saganya ka. Kammo. Sura ke ga yanqa Alla fare a sehe jomanda. A ti sehe noxondi. A ti kome. Allahu Taala ra tani sabu mutu. Yalli in toxo duna di ma i na i ke Alla gemal, i na i ke Alla gemalle ma wo Alla tani sabu mutu ke di. Awa, te ba kome ke. A ra Alla gemalle ma wo ɲa wutu de. In toxo duna di a ma ke mutu. Yani, hakkale mandiga mini, awa sihin da ta mena bari. A ga ra ko bane, hakkaranto ko hakkarante. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. A ma sigi sigen na ɲimi de. A ti, "فديناك بأنفسنا وأموالنا وآبائنا وأولادنا." A ti, Alla fare, o yimmenu, o renmu, o manu, o habanu, o sun kara an bane toxoye. A fami digameni. Alla ra ki ke ya da, in toxoye ni diga, i ti wara. Alla bare, o yimmenu do, manu do, habanu do, renmu do, naburu, o sun kara an bane toxoye. Awa ti indo mandane, kota ɲeɲeno, demanden gare wasaye ɲa, lamuriye ɲuniya jaman nan no jaman no. Ke bire ŋa golle ɲeme, a ga himbe haju so golle ɲeme, ana mani duke hasa. إذا تم أمر بدا نقصه، توقع زوالا إذا قيل تم. هكذا. A tu i ti mani ya gani, lamuriye ga gesi, jamalli, fatihunya, ke bire ke wure hintimi. I ga da tanda bane, o tila. Ke wure ni hakarante, tamu an na bonne ngalo. An ga tila ho ma bane, aw bonne jokana. Ke be lamuriye ga gesi, o tamu na mandu, a bonne, bonne jokana mani halaya. Alla fare na mogo do mena. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله. Sira ke be Allahu Taala demanden ga na ri. والفتح. A do Makka ga wase. Alla faren katte xonnu su ya. Makka yimme a katara Makka riga, kinna na ya waxati ke be. ورأيت الناس An na seru ŋa i ken waxati ŋa. يدخلون I worono في دين الله Allahu Taala diina ni diina Islam ŋa. أفواجا. Woni jama, jama. An xa na ni sere baane baane lona, an ga n daro, an na mugu, an na dende, a na tabaka. Na la ɲa, a wo ɲaana xore kama. Xa na ɲa kita jama ɲa lini, xabila mo gilli, woni tuubi, debe mo gilli, woni tuubi, taxe mo be kapame, woni diga Madina, Alla fare to woni diga tuubi. A tanga na ki wari. فسبح, an na to Alla konne ɲa. بحمد ربك. An ka man tiga ne ŋa. واستغفره. An na ka wa ke sunni ɲa Allah barama. إنه An na to Allah bara. كان Amma giri. توابا. Wuri ga ɲa. Ke wure ni hinti to subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Daiman, Allah wa Allah farin ɲa bara da Allah ni konne. Aw waxati mu hana konna da soxoba hana ni lamula ni. Hayra wuro man tana koni gari. Inni waxati, ewa hinni waxati kalle ga ti dusre, an pakare ko Allah ni konne. An pakare ko istighfar ni. Subhanallah wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilayh. A ɲa, a wo ke konnen ga woni ni a waxati. Ke ga a ga yanqa, Allah faren fatiye, a ma dangay. Ken falle ni, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. Ken falle ke ɲa. Allah faren ko fati ke ɲa ba halle kan sege kota. Ke halle aya fi kala ke ɲa ba. Ke ka ɲa ba halle tan kari kota a ke ɲa. Ken palle, واتقوا يوما ترجعون إليه, ke ɲa xa. Ken palle, a ra tanpille a do kota baane be, wonu ti, tuni a ra ken be. Makka wasaye, a do Alam tara kayfa xisa be ga wuli, suni Alla faare na kallan ka hun koyi, na daru ta hun koyi, ila gabari ke tamta ta faare. Makka wasaye ni ari halle. A ga ni be ɲa a go kutun kane. Makka, Alla na kirsere, a ma ɲa Alla faare kane, an ta ɲa na halle. Sere be nu a bugu kota, o hankali, Alla duma da bugu. A bugu ke bugu moxo yi. Na bito sigi ɲa gidin kumendi, Alla di manden a sutura. I da gambo katulo ta na suya. Sere be ga ta kata a kitana, an da ŋari dengari, ma hari a hure, o kame o be kina. Sine baane, sino hilli, sino sikki, naxato, karago, tonŋu, ɲeru, ken sine segundi. Wa ken sino sikki noxo xadi, a ga na meya. Kure, kure halle, gajaŋe, gajaŋe halle. Ken sino segundi, ken sere baane katari an ke na an debe di. Nan diga liga an debe di. Himbe taxe ga ɲa a di, i ga ma kara hina, ke ɲa ga ma ɲa himbe ga tay. Tora be ga Alla faaren do sahabanu. Debuye be ga ri ya, katunde be ga ri ya, karinde be ga ri ya. Himbe ga wo Makka, ke kota ma, ke ɲa ga himbe ga tay. Na ke su ka ma teli ba. Aywa, a ku ŋa simma, a ri ɲa xa moxo. A ri tirni ke, an ku ŋa simma, a ɲa xa moxo. Sihadi na kandi. O xoni ga wanto moxo be. O a xisire, o a xisire reme. An ku na ken tulingiya. Na serun katu ni kari ni na burun bonondi. A sigi o a ɲimme kali. Hara ga wuru ti Alla duŋeyen ŋa, a ga ti sere be ga na ti ga na li de kameno. Hari sere be ga na kay kame wuri. Hinga be ɲogo bano kinne. A ko halle a ga ma toxo, i diga xane maxa Madina, tahilo. Ke to i go me yi no kuma senda ba. Al Ahzab. Do ku de xale. Ken kama ngira kun kita, a na ɲaxa moxo. Ke Muhammadu tujeno, ini Allah farin do tunga bana. A go himbe na ken kodana, ken tujeno. Aro sere taba. A ti nge axi woyi su ga himbe ko i serunda. I axirunda ngena ke be ɲa ko na. لا تثريب عليكم اليوم. Jaragin kotani lenkaye, mi hari nta ga jaragin. A diga arna yake, a gama, a gino. اذهبوا أنتم الطلقاء. Xa diga, nda xa su horo. Kure gume ŋa nan kita, na ni lahidu nta ba me naxa, an na kome, an da lumada, arawa kalli sisa, an da lumada, arawa ngagana, an da lumada, awo ni kekini ŋa na ŋara. Kebe na, an da dumara ga, awa ŋa na kununga, komi Allah fare ga himbe ya. Nga kuru me be ko gina genda ko wari. O na kari, o ni gaga, na kekini, o ni wara, ma o ni do xallu ko haramu be ya. Nga aliman na wara kununga, kenda ko. Jan ko tugo be kayini, amma moy be. A ti xa diga, nda ga horo. Daiman, Allah ga ti Allah farenda, فاستقم كما أمرت. Allah faren golle ni. A ga kanda moxo be ni, Allah faren a ɲa kundu ni. Bire ke ni Allah ga hawun jate, a da ni mo ke fa, a ti Allah farenda, a ti ɲa de kuya. Ke be na, Yusufu ga ke be ɲa, xa a xanu be ga toro, toro be be su ga watu. Kota be a gari kita ti joni, a ti mani, a ra ke a ke, a ti jaraginta. Yusufu ga ke be ɲa, Allah fare ko ko ke be ɲa na. La. Allah fare na wa ni himbe ko ta hale. Daiman. An ga Allah fare mun, jukun ko sere a wono ni. Sere su mo ne tani. Ko go wandu ko mun na Allah pine. Kanda ke bayi me kale na ay. Allah yi kina ni masisa. Na laxe mu ya himbe ga lumana kenya. Allah ko kale ga bwari di wale ata. An ya andi aro na gelo. Allah si a ra di gambano. A ga na lumana ko ke so ne ne ya, a ga lumana ko. Ayo, a tanga ni subhana Allah, kibla nganya ni. Ke balla ta da ni, an ga na ya ta tanyere. Hara na ya ta tanyere. Da ya ni ma. Aw, a ti mi de ga wa, duma ta ko tanyere amu ya ni. A ti nga ko bude an ya ni ma. Ken bale Allah ta da. A ti nta ya ni ma abada. Na to ko ni hinga wa ke ɲa ma. Duwi ŋadi, ya he ŋadi, sabaye ŋadi. Kiyani, Allah fare kuma. Madon kawai kine se. Ko Allah fare jukku timma yi wono sawon. Isrin Allah kuntadi. Ke ga ɲa wakati ke be Madina ko ɲa ko to Allah gandi. Ke ta koni Allah fare ndi kara kita, asabon kite, ke be an ta diga na Madina kay. A taron somali. A ti a xati mani, i to ma ho. Ya munu munu kay. A ta xati mani, i to ma ho. A ti Madina ko. Nke kalle na kun kalle ni. Mbere na ga mbere ni. حياتي لكم ومماتي لكم. Nga kara, nga kara, nga bire, bira kara. Yani, ta to koy. Kota be ga ti win kalli, n diga no ni. No toxo kotandi an kuɲandi sino hilinga mundi maxa n na diga. A ga ɲa moxo wo moxo ke biya kuɲa daga ke kala kuɲa. Ke xa ni kora mutu maya. Maka wasa kota kaba kun gabe. Aw gilli kaba kun Alla faren da ko haren da rini. Ti sere be dari kara laxen soxiya ti wanda kina. E ko tere. Sere be ga nda diga Alkaaba xoyini honda kina. Sere be ga nda diga Abu Sufyan gara honda kina. Ko garan kitaba ni, ke la ni ma bati. Ngorni debe diga. Ma nga to an gara kina. Ko honda kita. E ko ba ga ni. Bale debe diga kota, kisu kota nda. Hari sahabanun di, menu ga diga ko de ko ni. A ga ni ga ka ga ko kiriya, a ga diga. Saadu, a ni ga ta ko ngeni. Saadu ni kan wati, awa Abu Sufyan, lenki ni kuri koren kotani, Makka horoman farsa kotani ni lenki. A ti Aliyu kita kara kurma, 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 kurma. A na tara kon kiri kiri na kai suya. Na ko kana kawo. Makka horoman lenki ni korma lo kotani. Lenki ni sura do musala kotani. Dara holli ga Saadu ya, an na gina na kai suya. Ga kara tigi tukunta. Daiman, ama golli bure dabari no, ama golli bure dabari na ke. Ama diga bure kono, diga bure, kume ga diga ne ko, a ga tawo, a ke sabunga, aram bu ke blasinga, aram ra kuta. Bahi leme ni kebe ma, Alkama bahi leme, Usman bin Talha. A ti bahi leme xa, i ta wo Usman ma. A ti Ali digari ga, i da ni, a ti tati. Allah fari ɲan ta, a ti ke da haramu. I da jago ya na ko sai. Dalla ke muni, Allah fare lo wa kan woni a da ka misali. Ken no woni aya ɲa ka. Ila Usman bin na ba le meki. A kan na himbe ni na jago ya amur la na tin na musa ha. Ken aya ni wa ɲa ka wa, a ti ya wati aya ɲa ka ti wona dun tinga o mun du tinga o kini. Sabura ko be ko himbe ma ko na to ma. أدوا الأمانات إلى أهلها. Kebe, kinan ku ɲamaxa, illa ga xabanu, illa ga kusurunu, illa ga koxonu. Kebe, an bari le. Ken da ni, Aliyu ti, a na bahillen kuma kun ka heke maxa. Usmanu ti, a na bahillen kuma kun ka heke maxa. Parce que Qurayshinu, a kama tinu tarantimi. Bahilli men tubare moxo maxa, ya men tubare moxo maxa, na muku ɲigandi ke moxo maxa, na no senundi ke moxo maxa, yani xidimante su wo Alkaba do mukunŋa, a taxalinte wo ko bulla maxa. Ke ga ri ke kundu, aywa, bonu ɲigara nata a na ke kundu maxa. Allah fare, a ti mani no xayi. A ti, اليوم يوم وفاء وبر. Lenki ni may kotani, suronta kotani. On tari, a ho wi mo ni. Ke tan a to mo ni. Allah ba sallam, yimbe ga ko mo be, a fi sire, a sire. Sallallahu alaihi wasallam. Allah faren da bito 15, a kini ɲa Maka. Ken su ri a wa salle be woni, na koyi nanti, i sare yere, na ɲabi yere, na tan na ma do, tan kare do halle sine kita yere, a hasa, mu ke ɲini ya, a ma salle tuma ni Maka. Bito 15, a kini ɲa Maka wasayen palle, hinu ndabari. Ken palle, mona diga Hawazin, wala ken kusan harata. Ke, a ga ni baga a deben kaya ha, Yaxa bani, a wu sino tan do seba ko daga Hussein. Allah fari kara wala place be a. A ra wu ko xane ma a na ke. A wu tan do seba. بسم الله. سورة المسد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب. Abu Lahabi, Abu Lahabi, Alla faren faaba tunini. Alla faren faaba tunini. Aya do ke Alla fare sallallahu alaihi wasallam. Alla fare. An maren tinton gongo, وأنذر عشيرتك الأقربين. An maren tinton gongo. Kato ga ga na kin fotane. Kima Alla fare ki kata besi. Amma tan dogo ma. Mais aya ni bukine tani maren tinton gongo. Ken ke wa koyni. Duran sugula yo Alla ma, ti Alla faren karugo ma, na sabu ɲa Alla faren karugo ni. Alla faren karugo, i yo sere karugo ta bana Alla ma. إنا أرسلناك. Quran ki katta seruma be su kamande. عامة كافة. Nka aw Qur'an di aya ke Alla fare na ta ni i ka ka kere kere te, himbe du ban te tay, ka kungo. To man ko ni. Alla fare ka ko, duran sugula yi ko Alla ma ka ta. Jama ngongo i ta doge, bay dura kale ka. Ken sabra ken ko da. Alla ba sallama, Alla ga ni karawa ne ke moy. Wala si kombe da ke, kombe da ke, ari wuti ti to ma. Wala na ko, wala na ko. Ke ko da ma ka ko de. Wala na ko, wala na ko, wala na ko. Isu be mo ke de. Aw Safa kama. Safa gile gile, ay kutu Yesu leki. A sobe mo ma kompe tam, kompe sika tile ka mun har sita. Ari kane to ya, ari kane ke bare. Nge ka kabara, nge ka kana kabale. Nanti siru mo kabale ni. Iwa munda na limma kariga. Abo sakai wa, ma kana sakai. Yesu ni xati toxo, o wucce, o ma ko an gara bate ina Muhammad. A ti bati ndai. A ga yimi tugu mare, ti yaw. A ti ke be ma, فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. Ke be ma, ke na ga ko mo na ne, ya ga xate yugo kane. Inna ga xate ko de. A hawa tuni ke tada, ألهذا دعوتنا. An do koy ka sabu da wajen matana no kama me. تبا لك. Kin kay ni ya amfani. An do koy ka sabu da nan jama kay. Halaki wala. Azim. Nga na ti sino ka falle na, woni de bele, a ko saxay ma. O ma bangara ma te, ke mo ko saxay ma ga dan. O mo suroni, o wo wuruna, mo go yi me, mo go ti na. Hati, yanga kate ni wo kani, a na ma dumi geda, ke be na. Ka dumi da ina mara da. Daiman kahiri do muna ha ko kunda. Sella kalli ya ay wo himbe walli kite do kasire saka gen. Ka ya ay da himbe walli Allah dina to ko ma kite ta kasire ta saka gen. Kin muna ha do kahiri ma bili fada. المدد هو السقطين، لكن المادة هو السقطين، المدد السقطين. Allah fare ni ka ko toy. Allah yanti on sabari. Ikani ta ko to darna. Iganda hu kwanda ma atuwa. Ay sabara nan ŋa, i ni muɲa nan ŋa na. Ma o da ko, daiman, inna na kuti ando Allah fare ko na na. Allah fare bi, Allah ma, من المستصرخات. Ŋo muɲini ŋo sabarni xa. Alla fare bange de. A ta hawa tine banda so bange. Alla fare a toxono a ga ti jaman ke o wo zabaniyanu ke i wa yira nati. Kuna la gara wa tan bai. A ga ti wo jaman ke Alla fare kanama a ta toxono a ga ni ke yimme malikunun ŋorni a ŋari de mutu de dunana ne. Parce que man sawda a tusi Alla fare. Ke da ɲa ti ganda Alla fare ga salli mi ga aya a ga ke ɲa ɲembi tay. A ga ti day a himbi wala ay ngara. Alla ti mani. A ga da ti do ti halle nasfa'an bin nasiya. Wa di na ti tani tore. An ga ri de wala wala jahannam. Alla fare do ko tabana Alla ma. Ke kana hawa duniya yi. Ala Alla kallen kiɲe koy Alla da ko mo be. An do ke ke be ba ta biya sabuda. Ala di ma ta koy. Alla ya na Alla fare kallen tuba. Na me tana ka hay, na me tana ka hay. Ma wa Qur'an na da, na da an ke ta ke bono, wa ta na ho ho tay, Alla ni me. Gambani, ala ko Alla fare da tabban da. Bismillah. تبت يدا أبي لهب. Alla ni Abu Lahabi na xiri toxo ma, toxo be ga sununtana. Ke kane, a toxo ɲeɲi Abal Hakam. Ke toxo ta da da silama wala ke saxe. Abu Lahal ka toxo ɲeɲi ken kane, Abal Hakam ya ken kere sangin fa. Na ken kere sangin fa. Alla na kere toxo ya, toxo be ga sununtana. Alla xa di o maxa be kiri toxo, toxo be ga sununtana. A be ti an ga na ni Alla faaren koni, ko su bakar. O ma suba kam a so bakar. Na sabu ke kamma fiqhinun ti, sere be ga nda Alla ka, kahiriya. A ga nda bugu moxo be ga ni an kahira ko moxo ma. Ko an toxon. Ma kahiri su ga nda Alla faaren ka. Ma chrétien ga na ti Isa fasu Muhammadu ya ni. Ken ni ken ta toxon sabu. Ma Yahudiya ga na ti Uzairu fasu Muhammadu ya. Ken ni ken ta toxon sabu. Ken palle kahiri wo kahiri. An ga na diga koy koy Alla faaren da. I wa kali. Mati an ga na tu. Islamin xa ga na Alla faaren diga moxo, i wa kali tu tari. Xa an ga na Alla diga buru. An tubu ŋoye. Xa kahiri ga na Alla faaren diga buru, an ga ma tubi su, an ŋa. Islamin ga na Alla faaren diga buru, har an ga na tubi, an ŋa. Alla faaren mun bange, an ta hegla de. Sere na Alla faaren ŋara yutu, ko te ni yutu, ko redi. An ŋa. Bismillah, a ti kitun filli, ken ga na halaki, in kutin sama. Wata Alla di ay su halaki. Asu. A ti ga na halaki. Ke be na buru ŋono, lemu ŋono. ما أغنى ماله. Alla di a na buru nda na hede. عنه. A baka a har baane ya. وما كسب. A golle nta na har baane ya, a golle, a ni mun ta toge. Ke wuri, i ga ta halaka, halaka na boy. A ti kun halaki, a yi me halaki, a ga na buru lemme be ko ni ta har baane suwala. Ke aduna, ala raba. سيصلى نارا, i wa ni na wo moy be. ذات لهب. Ke ngani kuri kuri ngeya. وامرأته. A ga ɲaxaren ga. حمالة الحطب. Jahiliya. Manna ken ta fera ni. Alla ken ma ko mo a ti ken an suwa mu kunda ya renge. A ni tumba di ko mu ka ba me ya. I wo suwa ndo ɲaxasani ndo sasu ndo ko mu ndo. I wi walla Alla bare kile. Kanu suwa be ne benani, suwa ni tagale bal, suwa ni tabane. A to, ay ra bulle bulle. Ki wa torono, ki hana wa torono, a di yake. Ummu Jamil, aw Abu Sufyana, wo habe. Sana bane. بسم الله. في جيدها حبل. Anti wala gamni wala. Kacce, ken ɲa na ke yaxare xanne ŋa. من مسد. Ken ŋa gilli tabaxu sikke ŋa, tabaxu kacce modi, ken kacce de ken ɲa na xanne. Ay ga ra a halaki mo ɲa koni, ko ne, i diga me. An ga na ti, a ke me horo yaxare timmante, segu yaxare wo suwa kamo. A golli ni mani sabura. Naam. Alla faaren ko na ko be no wati. Komun xallen ta sorono, tubarun xallen ta sorono. Xaraɲa, xaraɲa ta sorono, min ɲi me ga kahiya na ɲedi batiya. Kige na bane. A digi golli ko nge kay. I kumo suwar sitini, i halle ay xoro ta babu. Suwa ŋa halle, a babu ja ta wuri go kamati to men kuni. A to men ga bugu, a ga ti wo gilli. Aywa, kacce be siti den wa xanne ŋa suwa kacce kute. A bele ga xanne. Ma bo hane na kai. Wa ke moxo baane yani, laxara a yanga xare baane, Ibn Abbas o ken koni. Ila hadana, en tout cas, hari ga lono, Alla ni iya xara moxo. Sahud, sahud ko sahuda. Ra xalle, daiman kacce ɲa lona xanne na hada. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. سورة الإخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. قل. Sura nu danka nu woni. Kun sura nu, awa, sirungo, kuru kuni kore ni. Ken bi sawabi. Kun ke sura. Anta walli sirungo a kan masalle di, parce que ta sire ti, woti mai. Ti kure salle ta kan ni. Kure salle, a kan ni. La. Ke sura. Ado Qur'ana sura kutu sura ba Qur'ana woni. An ga na ti a mo, ti a mo moxo yogo ko nani. Ke moxo be ga won misali, أرأيت الذي, ke misali, أرأيت الذي. Ana kahirun ɲa kamma ado munafiqin. Lo ke sura. An ga na hayro basire ni. Ginde yi ko o suran darno, ayan kasabu, ara gari place be. A kaban ngari sura darno ni, ndo wa darno ni sabu. Ngani Allah bare ma suran kare kare ko. Ko wala ya darno, amma bi munya sabu, ara yan kasabu ya sabu. Ke be o kabana, ke wala yuki dari. Alla faare ɲimme sere tinte ɲaana loxo na diga muren ka. Alla ra diga muren me sagay. Na taken bonondi, na hinsu bonondi, demandana bure be ga wa maxa, ni su biya moxon ko, ni kara moxon ko, ni laxara moxon ko. Il faut que ya sura ko yi do ke moxo ya, ke bira ke sura ko na wa tanyo ke. Ko na wa yi ke be, ko na wa ke tan ni ke be. Da suru ni moxo do. Qur'ana suran su. Himbe ga ndara ma ga ma moxo be de. Ke xa hana wara ke to kiri, an na su wara yi kiri. Qur'ana su Qur'ana yayi. Danfaranta, fasamantaxunta, ma Alla faaren ga ra danfara fasamantaxu be wara himbe be himbe na. O ku woni ma woni, on taxu, tara lewun do woni ke sora. I ken sabura o ma xa salle di, woni o ma xa o henundi, woni on jallay. O jalli ne ya xa ba, subhanallah. Ne jallay. Ti mani sabura. An ga na jalle ko ni, amma ko ara ko ti. Qur'ana yi wani. Ko tu mo ko. Ay yaqana ki hi ko ya ni Allah farinda. Na kumu on hana ko ni ko tunda. Ko Allah farinda ta wutu. o maxa yaxara kota o na Alla fare suda. A ga himbe ɲa ke, ke Alla baane ya ni, ke Alla fare baane ya ni. An ga na wutu ti yaxara kota o na suda de. Aywa. A ga himbe ɲa ke, ke moxo baane mo de. Xanunde sora, a ro xanunde sora. Alla faren xanuye ɲa ro no bato solomen di, nan xanu a toronden. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل. Ikhlas. Iti Muhammadu. An kaman be, an ga wo killi ti a baane na mu. Kire ɲeni wa, ma jaxa walle ɲeni wa, ma xalisi kulle ɲeni, ma kane ɲeni. Kun go himbenu batunu, kun na ku yugo moxo ɲeni. Aye ɲaxa. Alla ga kebe ya, a tuyi ti maxankuto ɲe. A jaati ni ke, a nta maxankuto ɲe ke. Jambange he, kuma kun ga ke be koni. Senti ho he, yani, hadamaren he, malika he, jinna he, yugo he, yaxare he, an ga na ilam koni, a go himbe ko nanda. An ta kundu, ken su kamande na buge moxo. Na senundi bakka senti wondi ma to suri. Bismillah. قل. Ya Rasulullah, ya ngin nan di dangani. هو. Kebi ki kona bani na wo. الله. Ay kiri he, jaga walle he, kagi he, yite he. A ke toxo ɲani da Allah, kina jati toxo. أحد. Amma kan kuto, bani yani, al-ahadiyya yani, kuma kama min ne. Ɲime he, kote he, kore he, segene he, ɲinte he, ko ho ma kama min ne. A bani yani, golle ni, i ma kuto ni, i jati ni. Bismillah. الله. A toxo ɲa Allah. الصمد. A ma kuto ɲa as-Samad, yani, taga honsu, taga honsu ya lahime. Be su na ya kaya ka i hajudi. An ga wono kono. A ga na kun, an go su himbe de, kenya tonte Allah. Bismillah. لم يلد. لم يلد, a ke, a ma ho sara. ولم يولد. O ma sara. Ke mureni, لم يلد, me tay. ولم يولد, ke mureni, a ma seta. A ma ho sara, o ma sara. Ke mureni, a ma jobe, ni la tay. Hana ɲani, lagare de ga ke barantay. Gani ke ɲani, a bada bada toxono. Bismillah. ولم يكن أحد. A di yembani sumaya. له. Allahu Taala dangani. كفوا. Wa tunqajiya. Kina me. Kina tunqajiya. O so ma kamana woni. Yani nanti a hay mo be kundu. Aha, tuni a kundu. Ha me na woni. Ay. An ga ni hankamai, an ga ni hankamai. An ga ni tagandane, an ga ni tagandane. An ga ni ŋarinde, ni ŋarinde. An ga ni baranto xare, ni baranto xare. La, la ko ala. Ko ko tano himbe ko kun. Allah faringa yi Madina sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Salam ra Abu Bukhari. Ani Allah farin no ko. Allah farin ta da ti an ke ɲani Madina tuwara nga wa. A ti Yahudiya. A ti ŋa tirni ti Allah yi, Allah be gara Tawreta kini Musa yi. Nge hi koni do mu Tawreta di wa mantari, antari, mantari be. A di ka tim daga ranjadi. An kama ngani himbe di na kinkila. Allah farin kutume. Ba an kama ga himbe yere ke kita. An da ni. Ke faga dinga Malika janka Jibril alayhi salam. Ar ki sura ri ke Allah farenda. Allah farenda sura ke ko. Kata Allah no. Abdullah bin Salam ti, a ti seede an ke ni Allah faren ɲi. Seede nanti Allah woni an diina ke bangandi diina su kanma. An moxon da ma kuto, aw Allah kitaaben di, i ma ni Tawreta ya. Allah wa sahana no, يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. أنت عبدي ورسولي، سميتك الموكل، لست بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق، وهكذا وهكذا. A ta wo ko kitabe ni moxo be. Allah ti annabi ɲimme ke nda an ki seede ɲi be su kanma, ni ɲaxali di kata aljanna, ni konko baka yi be ŋa. An ni kome ɲi a di n fare. N ke i ma na kiri, i kome be ga ri himbe sindinga. An piti butti tere gumeya, an piti sondon kanteya, an piti saxan noxon doxane. An ta hubure tugana ti me hubureya, an wo yaxene, an wo yaxe moxon soroni. An ga nda ri, an ta kalla, ma jama ɲeŋete ga teremu, ma dina bure ga so, ma be su ga ti la ilaha illallah. An na yaxu ŋuni, penkinde ŋa ni, na taxunu ŋuni, kullu ŋunde ŋa ni, na sondomu ŋuni, kumbiyande ŋa ni. Da sante ko kitabe ni ke moxo. Da sura bane, qaida ni, an ta ina mo hali an ɲa bata ni. Gambana ke ni Makka kafirunu, o ke ni Madina Yahudiyanun ka. Be su Allah faren tirindi an kama ni koy. Ke ya wa su jabi. Sura, a fasanuntaxu, a gabeni, a koninteni, karamɔgɔ nda su koni, xasubarantini, n ta di moxo tin biyo, ne xade, jen koni. Sere be ga nda xara i kara wateni. Xabru leriye a ga na wo. Ya koni kara wateni. Sere ga nti kara wateni ma an ga wadu. Aywa. Ate ga na wuli mo ne, qul Allahu ahad. Aha, an da ya bani ni xabru boliye, an wo kisine. Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A xara kasi kosu, sanga so bani o tagana. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. سورة الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل. Sura, a do sura tu pilli be ga woni, ku pilli ti tanga sura nun pilli. Naam, tanga sura nun pilli. Allah farenga da Khaybara, Yahudiyan kan ko ɲa ka me himbe ko to. Khaybara, a ɲa wo, ku xasa do moyen, a ɲa ke ŋa Yahudiyan di. I di ya kata Lubaydiya al-Asam. A ke ni i kananke, i sirene, i biɲange, korte gume xoore. I ta dangani an ɲa na korte dubino su ya. O ku do korte su Muhammadu ya har bane ne. Ke bire xoran kay, o ga musunu an na Muhammadu koroto. I ra men kallu segi kine. Yahudiya lemine ɲi wono, awa Allah fare xirinna. Aywa, i di ken xa hanayi, i ma giritayi, i wa negene, i wa negene, i na himbe munda maxa, a ra kiniya. I ra munda maxa, Allah rasul sallam, a ni ɲo kola be, a ɲa sentiniya. A ga ni kola senti, yinte be ga toxo be ni ŋa, a na ke ko bunda kiniya. Bo be ni ke be kambe ni bo, a na ken xana xoso na kiniya. Lemine ke da here ɲa, a ri kini Yahudiya ke. Ay me Yahudiya ni. I ra Alla fare, i ra koroto, i ra koroto ti himbe ni. Kuna yi. I ra male dabari na ɲa ko mi hadamaren me. Ken ni Alla faren sawura ŋa ke ta. I ra musellu 14 mundu, na yinte ke be ga kite, na ke ɲa tape ŋa, na tabu musellu ku 11 ŋa, na boto boto male ke di. I ra ke ɲa dabari. Na meleke, na diga wara gele yugoni, a di ji, na gide saxata. Wote dogoye. Wote ke, a Alla fare kita, Alla dogoye. A ra toro, na watuni, na jamu wasri. Ka wate be me ŋa wo seru ligana, ke me ɲana haru ligana. Ko gani koro yi wate ya, ni seru ta keta. I ra nta turundini, i ra nta a killu mondi. Way haren ta turuni, a killu ta mondi. Alla ga ra laburu kote be, wonna saha, a sahadi, a samunte. A ra gari, hodi tanga, hodo a yumu. Ke taxu, ke xa taxu. Yo kola xalle di xanne to, ay me tawadi. Mana yobe. Ta xalle di xanne to, i ra korodo ay. Yo kola nta xananti, kona korodo. Ta nta xananti, lobe du ya na korodo. Wala asal, Yahudiya ke. Yo kola nta xananti, i ra korodo ti mani. Ta nta xananti, xanne to. Ay me peni kunce wani, ado ay te be a ga toxo peni ŋa. Yo kola nta xananti xanne to anamina. Ta nta xananti xanne to a ra no kungoni. Aw ke gere bulani ni. I ɲa ke muna giri ko yi ko wara kama. Iren toxo ni ti Zarwan. Alla fare kusara giri baga kungoni. Ar Ali xiri, ar Zubair, ar Ammar bin Yasir, na kuy ke moxon kida, xa diga giri ke ya, a ga na jin kesu. A ga wo gide munu, a ga wa wutunu, himbe ga dayinu, a ga ra wutu. I ga gire ke, i ra jin kesu, i ra ni projet xoxo boburu, a jin dunku na ɲa komi an ga na jabil saxu. I ra jin kesu, na gire ke wurindi, himbe ga wono i ra ni. I ra ni ko kolinde be ga ko ke ɲeni male ɲani na natali, na misillu kutu a di, kapa, tape ke be ga dabari ti, ay dege. Ke aya, ku suranu hilli, aya 11 ya. Aya baane su ga da, inda aya baane su ga. Inda ni, misile mu ko tini, tape ku mo wasene, Alla fare o gella ya kitana iduni. Aya hilali ngana kare, misile mu ko tini, tape ku mo wasene, a gella ya kitana iduni. A su go karne waxati be, misillen su boxoti, tape su wasi, Alla fare ɲa koyi, an ga na hon siti xaru ŋa na kusa ga ra wasa wala ga na hon. Tabe tari kan na di sora no piti. A kin Alla fare ŋa, a wo yumma ton suda. Kanga saharenta na koto ku sora no piti. Ko wani kureya, a kuren kama ma, a bide ma, kanga saharenta na koto ku sora no piti. Sabu ye kiri du kanga sora no piti. Ko te to munye. Alla na ko kisinde. Anda ko me be hana kita, a senu Alla da nan la. Ko gare be la dan sabu ni wali. بسم الله الرحمن الرحيم. قل. Ya Rasulullah, ke nanti, أعوذ. Nke wo tanga yimundunu. برب الفلق. I soxoba koyen ko nan Allah Taala. من شر ما. A na tanga hon toranga. خلق. A ga ra ken daga, ŋari do, ŋari su, suwa. Allah taga hon su, ko ma ka ken. Inda Allah ni tanga, koy da ko kita, Allah ni koy tara da, ni tanga su tora. ومن شر غاسق, a ni tanga bite binne ŋa doranga. إذا وقب. Ya kibe a ta hina. Walma a ni kisinde xaso toranga, bende xaso manatu. Sogoni dini himbe na dabari bite. Taga homa, a ni kisinde a toranga. Aya ni bite kama. Himbe na dabari koyri taga homa, a ni kisinde a toranga. Aya ni koyri kama. Bismillah. ومن شر النفاثات. A ni kisinde tuha tuha nda na yaxarun doranga. في العقد. Do tuha tuha nde ɲaana sakundi. Ke ko be hay ke logoy. A di ɲaxaru ɲaana golle ke daga dome. Ibre na na golli ku ɲaxana toxon ko mana ka ma jogo an na kisinde ke ti basi. An ga ba di korotonden xa ti tapinŋa yaxaru ɲa golle moxo su dina yugunŋa. Nan tuhandi tapendi na tange mure ɲa a nan kisinda toranga na kilti basi. Nxa tuhande, a do masande, a do hiriju, ke su wayi, Allah faaren da ke su ɲa, ke su sunnani. Nanti na tuhande ɲa, ti ken ta gemme, ti basa Qur'ana ti, awa, surandi, ti awa, Allah faaren da, a ko ti Allah nan kisindi, tuhandana yaxarun toranga tapendi. Ken ti dalliya nanti tuhande ta gemme. Golle ɲaana, a golle be ga ɲa, a golle bone da sore mo bakani. Ken bale tuhande ŋa ndayi, Allah faaren ni meni tu ɲaana. Masande ŋa ndayi, a ni masandini. Hiriju ŋa ndayi, Allah faaren ni meni a ni hiriju ɲaana. Sallallahu alaihi wa sallam. Aliyu wa koni karramallahu wajhahu. A ti kotayi i ke tawayi. Allah faaren li samba sujida. A ti nangani, a ga ɲi ro a ra ɲi kiyo ko mananti, e Allah, kiyo ko te ko na ko sare. Yindey awa bane ke ma ga kiye. Ille la ya ni tamane. A ga ma kiye me ga kiye me sahandi ani la ya. An da i balawu gani, awa, an ni ɲa ko sabara nay, a worno, a ra ni joge ko ni. Allah faaren tinda, an te mani, nge sagari. A ti Allah faaren ni kitini ni masa. A gari masa ti hijabu beya. A ti Allah, a sahandi. A ke, gari masa. Allah a sahandi. Ali wa lagamini, a ti n kera ken ŋate, amma a saniya xara abada. Jini hirijuma, Allah a sahandi. Aisha radiyallahu anha, a ti Allah faaren ni yanfusu fil ghashiyya. Aw tuhandi, yokendi, ti duna ne ga wadi. Na barka ni na gabani, ma na ɲa saharinŋa, aw kebe, aw xarna kindi, na kindi serunŋa kebe. Aw jin kindi serunŋa, ke disanŋa, ma ke saha. Aisha to wa ko ni xari. Ti Allah bare, a ra hirijun koni, a ni tuhande ɲaana. Kebe o sabe kata mani a ken gollu. O ta ɲogonu ŋa, o sahabanu kelle ni kama me. Aw ni i dagani. Ko na hiriju tu, yinme wo hiriju lambe ni ko. Sahabanu tu o woni do su xale ko ni. Himbe hiriju ga ti diga bureya. Ka hiraw an tadi, kaynen tadi. Aw tin tanke na to xale be ya. Ni ke wure ni hiri do wo hiri do. Kahira ko antadi. Diga wure antadi. Ke ɲa ni basi. Janko an ga wuretu, an ga wani kanne be gani. Kay ne he, ka jan ko he, o dai. Nanti manga na hiru su kana di aya ne, walma na sunya di Allah bare be yunge, ay ken ay do wajibi. Allah bare da di da kara hiru ko. Himbe da di kay ne, awa, ka ya o bare, ina kenda ko ina Qur'an di, nanti ama wajibi, ma sanden ko firi do hijabu sunya Qur'an, walma sunya Allah bare di aya. Ko kaban be ni, himbe ga ne kahira hoya, walma kay ni ga ne himbe, ina wure na di. Ke ɲa bakari. Allah fara wala himbe ko, kiɲe ke. An ga na Allah fara bi numari. Adu hirti be go sirun maxa. Ŋa ɲi a suya kinda be. To bismillah, bismillah. Wa tege bugu. Sa an ge na do. Ke wa ɲi aw to hane na malla ni be wo bi ho. Aw ko ko mo jare ni, ti ko ko no la ni. Ke Allah bare bi ni wo. Bismillah, wa tege bu sa hane ni. Ko ko no mo jare ni, ti ko ko no la ni. Wa tege bu sa hane ni. A ti ko na bu. Ko sa hane ni. Ko ko jare ni ti me la ni. Sikka ta ko ni Allah ya na wa ken boni, a ya na sahali de. O sere be ni su ga wa maxa. So an ga wure. Ka ya mun tadi, ga mun tadi, arba tadi. An go masa de dai, masa de dai. An go wa, a ya hijab ma, a ya hijab. بسم الله. ومن شر حاسد. Allah barake, Allah. An nin kisindi hasidin dorana. إذا حسد. Dora kebe an da hasida on bangandi. Yahudiya du Allah farin hasida wa. Allah ya nema dunya da na khairi dunya da bare. Ina jamba na Allah Yusuf bondi. A digi riga. Allah ni kire. Har sa konda ko kono. Ila ina hasida on. Hasidi ɲani golle bure, golle bure. Junubu hana be i ga Allah kuta te kamundi hasida muɲe. Junubu hana be i ga Allah kuta te muɲe hasida muɲe. Ken qisam mujehe, muta ken junubu. Ke hasidi koni, a be huntenni, a konintenni, a langantenni, a xatantenni. Hasidi. Hasidi ni maniya, Allah ga himbe ɲa an tana da, na huma da, na lamu a ga wo bonno moxo be, a ga suyi. Mana giri da ke ŋa kata hulaniya, ma n buga ke maxa, an kini hulaniya, ma n kini nge me. Walla xa a bono suya. Ko sikki do, ko hodi ke so a tuna hasida. Mana sere ko sere be na ta an ye giri ni be, ma n kini hulaniya. A xa ni ke an do ba. Ke di basiya. Yo, o men tasiri. الله أكبر، الله أكبر. Allah tawani wodi. الله أكبر، A ga juku mo ni himbe kama. A ga nta tu ka hera juku mo ni Allah ya kama. Allah da kulle be ɲa kinne malu mala. Allah da kulle be ɲa wa himma to dikini. Kiɲa sabuni, Allah kusa gara, nke xerexere na furundi kille muna ke ha. Yani, ka tan daga ta ko ke xale ko no ko mun. Allah be gara kine, an ni meta ni muna wa. Ba gara sida mun da wal bane furundi kille mo ta kan ga. Na zaman tis hasidi, anna sabari hasidi min fasida umri. An sabari gede, ken ɲi mana hasidin kadi. فالنار تأكل بعضها إذا لم تجد ما تأكله. Bati yimbe nga ma fo kita go yimbe yigana. Ay yimbe yigana. La hasidin sa ay suma dangi, an na sabari. Kiɲana to na ta wasiya. لا إله إلا الله والله أكبر. سورة الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل. Rasulullah, yangen nanti, أعوذ. Yo tanga yumundunu. برب الناس. Isirun tanganda, isirun kam Allah. Yani kebe torondi ti nemanga. ملك الناس. Mo tanga yumundunu sirun maranda na Allah, hadamarne. Aw ga da ko na ki honna ga ya woni, an ga sirun mana hora dana. Ke fa da tuni Allah na maranda na. Demo ke haka yi woni, an ta ɲana tami. An ka de wa mi meni, an go mo be. Ay tanna to Allah ya nan ko ndi, nan ke dikiya, har si saka Allah ya marande nga ni kolani. Bismillah. إله الناس. An mo tanga yumundunu sirun kamanga. المألوه يعني المحبوب. Kirisun kana. Kirisun ga o kebe kanu ken Allah yi, kebe kirisun kana Allah. Allah, ke Allah nga mun na wa anin tanga. من شر. شر الوسواس. Anin tanga wece wece ndaran toranga ke shaytani yayi. الخناس, a ga worono na lato, a worono adamaren ni. Ka an ga na Allah hin ko bane, a walla a bakar halle, ken ko golle. Lo nan baka. An ga Allah hin ko ni, Iblisa walla dorana. An ga ra ke wara, a wusude na wati tan. An ga ra ko bari, a walla to. Kula ran be, an baka do Allah hin ko ni. الذي. Ti Iblisa filli a ken kan na min a wili mina. A kan. A ti ke ka. قلب كل فاجر لا يذكر الله بلسانه. A ti sere buren sondomme ɲani ke kan. A do kebe anta al akman, anta Allah hin koni. A do noxu be Allah ganta hin koni no kebe ni ke kan. Koy jogu, noxu soyi ko. Ken misali kure, sere buren sondomme ken ni ke kare. Bira ma sigi, an sondomme ne Iblisa kare. A sahare de mani to Allah hin koni. Iblisa walla to nan. An sondomme mo soro. Bismillah. الذي. A ke ɲani, aywa, yimbe ŋa. يوسوس. A ya wuce wuce ndini. في صدور الناس. Adamaren i digimendi. I da mu wala hay golle ŋa bane, a worni hay illa ana ko ba. من الجنة. Gilli, aywa, jinna ŋa. والناس. A do sere. A sere ti demo. Ko su ga do ko kere ɲa, sere do jinna ti. Iblisa wala ko mo ba ka. Allah hin konne ke saharenga, yimbe ga wo Allah to dina. Da ko ni ko Allah hin konne. Sabu sire su ko madina ni. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد. Ti gandemo. لله. Allah Ta'ala dangani. رب العالمين. Daga hono ti xorondaana ɲa ti i neema ŋa. الرحمن. A ya ni duna neema logonten kama ŋa. الرحيم. Laaxara neema kerelanten kama ŋa. Ŋa alle be so kene. Kahiri ŋa di, lami ŋa di, kutana ŋa di, batana ŋa di, mumina ŋa di, fasiki ŋa di. O su wo sahana, o su wo watunu, o kitene, o kumene, o tuyini, o sama, duna xalle, ken kitayen baane ti Alla wa munda. Alla toxo ni duna di Arrahman, illa Arrahim, la xalle ni ko be. Aljanna, bonina fu kahiri, Alla xanun baane wa munda. Bismillah. مالك يوم الدين. Aya ni baraji ɲen ko dan tunkanŋa. Allah subhanahu wa ta'ala. إياك. Gilli duna di aya ni tunkanŋa. Mayire, ama kaba, ina koyo, ma ko togo, ita ga wonuma. Ɲa hol ke, ɲa hol ke. Wala ara kota. Kota sere suma. Be su duro mun di, runta kandi. An kanen duro ni, amma sunani. Bismillah. إياك. An ke Alla baane ya ni. نعبد. Wa an batunu. وإياك. An ke baane ya ni. نستعين. Wa an demenu. اهدنا. Alla, an wa ɲaagana an do kanna. صراط. Killenŋa. المستقيم. Kille tilinŋuntenŋa. صراط الذين. Kille tilinŋunte. Bi suna bi xalleni. Ko tini xalleni ke tini. كل حزب بما لديهم فرحون. Ila la wala kala, la wala kala, la wala kala. A ti ŋoro yemmu killene. أنعمت. An ga nemandi kun kamma ni kanda. Be sunati Alla ro kun kanna. O ya xalle pesere. غير المغضوب عليهم. A ti ŋoro kubenu Alla ga ma kusiya. Yahudiya. A kun be ta kun. ولا الضالين. Ado himbe ni wala sam ko ma wala himbe nasara ni ko ma wala. Ini mani ko a ko islam ko bani. Alla kanda ni nga islam ko kama. Aya ni tile tile mo. Le sora. Sora ko. Ko ana mera patiyeni a jope tariya. Alla gari tariya. Qur'ana, a ra muni ta ya yi. Qur'ana, a ma ke sora ya yi. Ke sora, sora misali, an go salle wo salle ɲaana, an ga Qur'ana. Ke sora, Alla maxa kuton timmanten ŋa di, a tuwaaxu timmanten ŋa di, Alla ɲaagen timmanten ŋa di. Alla ro serendi, o ga wi tigana moxo be. A ro serendi, o ga wi ɲaagana moxo be. A ro serendi, o nda yi ɲaagana, ɲaagante ho be ga xosu, hosu ya. A ro serendi gana. O ga nda yi tigana, alhamdulillah rabbil alamin, ho ta su ken. Kebe xona tiganden sagandi, Arrahman, Arrahim, Maliki yawmiddin. Kebe ŋa, i ga ni himbe ya, o go himbe mundini maxa. Kebe ŋa, ho mundu be be na hosu ya, na kande mundu, Allahumma kina hosu ya. Allah, o karawini, wini. Ko na nubi ŋa wono, daiman, ka wono da ɲama da la ta so ko. O sa ti wo da nubi ko ya. Amin. Amin. Ken to Qur'ana yiwe. Al-Fatiha yiwe. Duwawu ŋa na ɲaana amina ko ni na xoore ɲaana. Wo ti an ga na ko duwawu be halle, Alla wo ke jaabi. Digan xase ni, ke faru a di mo mo aslama ko nda di amina ko ni mo. Alla ra so ko kam mana kira.